Tanyo ampalu. Nak taruih ka kampuang Komang. Tibo di Komang baandai-andai. Sambia baandai mamancang ikan. Nah, itu. Nah, iko lomang bukan sumbarang lomang. Ndak tahu tuan, aku nak lomang sijai. Nah, sabana lomang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuak dunsanak kito kasadonyo, salam cinto nagari, kumbali Saleso manyapo dunsanak. Kali iko, kaba carito kito dalam Gurau Lapau adalah lomang nan dalam pantun. Mari kito ikuti. Cik Bodak di tangah laman, dijuluak jo ampo kaki. Ambiak aia, basuahlah tangan, kito santaplah sakali. Demanyo pandan ka baduri, pucuak kalitih mudo-mudo. Ha. Lamak bana lamang sajai ko kini, kito makan basantap, kito basamo-samo. Ha. Urang tanyo ampalu, ya? Ha. Ha, itu ko dia. Ha. Ha, ndak singgah ka kampuang Komang. Tibo di Komang baandai-andai. Sambia baandai mancari ikan. Ha. Ha, ikonyo lomang sabana lomang. Ndak picayo tuan, ah, makanlah lomang sijai. Ha. Rancaklah pantun. Anak urang dari kampuang Kamang. Balanjo ka balai ari Salasa. Iko lamang bukan sumbarang lamang. Lamang ajai laki si Mega. Cik Bodak di tangah laman, dijuluak jo ampo kaki. Tangguang-tangguang kito makan tobin sakali. Rancaklah pantun. Alah. Buah pepaya, buah cempedak, dibeli dari Singkarak. Kalau pacayo sanak atau indak, lomang datanglah ka Niak. Tak tontong ka ramai jaguang, tak kunda-kunda ka tabuang wasi. Kalau makan lamang manangguang-nangguang, abihan sakali. Rancaklah pantun. Lomang bukan sembarang lomang. Di sabana lomak lomang sajai. Agaklah manggigik lomang tu, ado urang digigik, bagigik, dawak je ka rahang aja. Rancaklah pantun. Ma siat tu ah. Ayo tu. Sumbuah pun siat. Sumbuah pun siat nan taimbau namo ro. Nan kato den limpahkan namo ro. Adok kakak ka siat. Ah, tantang kito makan daguyan. Iyo, makan lomang yo daguyan. Ah, tompek sajai ye. Ah, iyo sabana lomak lomang. Iyo sedap tu ah. Ah, lai manurun mandiang apak ah. Paruik ka konyang namo di makan lomak tu, masajai ko. Bai, ka balik pulang tu itu ah. Ada. Awak di kalomang yo pernah meh. Ah, kini bitu dah. Yo, namo tantang lomang, namo jo durian. Lah, kito makan basamo kan. Lomang ni yo ko kan. Tambah lo jo durian. Sudah tu lah minum lo lah. Kini dek paruik lah konyang namo. Iyo, mato lah mulai lo takantuak eh. Cak kito pulang lah dah. Kaki lah sapocong lo nyo. Kaki lah sapocong lo pakai cik udah eh. Baa udah deh. Iyo sasuai juo. Ko ma nan kawan-kawan nan mandonga mo ro, sakitar kito Limbukan ko kami ka pulang namo ro. Kok lomang si Ajai lomak namo kami ka pulang leh tu ah. Singgah-singgah lah namo. Lamanya dah, kan? Kami ka pulang, nyo ka pulang, awak nyo ka pulang ka. Eh, kito ka pulang lah. Selesai dah. Izin dah lah kami lopeh si An. Ah, iya. Begitu, ha. Itu kawan-kawan. Alah. Lah, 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 lah. Acara tutup lah. Lah. Kan tak ada leh. Ya. Tak usah. Lah. Lah. Nah, dunsanak kasadonyo, lah bamacam pantun lomang nan kalua. Yo, mungkin dek lomaknyo lomang, spontan pulo kalua pantun ko. Nan sabonanyo dunsanak, pantun lomang ko adolah apresiasi dunsanak kito dalam mambaritokan ka kito nan basamo, sabagai bantuak dukungan atas usaho kuliner dari salah satu anak nagari kito, yaitu Jai Koto. Dalam usaho lomang Mak Kahar yang dahulunyo sangat terkenal dan diminati. Sabana sero dunsanak, lah kambali lopeh taragak kito jo lomang Mak Kahar yang dahulu terkenal sakali. Oke dunsanak saleso, semoga kaba gurau carito lapau tadi dapek manghibur kito kasadonyo. Dan kito doakan semoga lomang Mak Kahar semakin maju dan diminati kumbali. Bagi dunsanak yang penasaran, datanglah ka kodai untuak manikmati lomang Mak Kahar di Bungo Tanjuang, Limbukan. Kami infokan untuak dunsanak kito nan lain nan punyo usaho dagang dan kuliner, saleso siap untuak mambaritokan ka kito nan basamo. Tarimo kasih. Salam cinto nagari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.